Кадерле дуслар, бер зал булып тултырып сәпәкә итһәгез генә концертыбыз күңелле булачак. Шуңа күрә бөтәһе дә һездән тора. Әзерһегезме? Әзер. Хөрмәтле ташбулаттар, хәерле кич, кунаклар! Бүгенге кичне мин илһамлы кич дип атар идем. Ни өчен диерһегез? Чөнки бүген илһамга бай, дөнья мәшәкатьләреннән өстен була белгән, күңел түрдәрен бары тик матур тойгылар гына биләгән Ташбулат авыл биләмәһенең горурлыгы булып, йолдызлардай балкып яшәүче сәхнә дусларыбызның очрашуы. Һәм, әлбиттә, был бик куанычлы, чөнки ошындай очрашулар бит бизәй был дөньяны. Тормыш булгач барыһы ла була, һынаулар ул безне сиркандыра, рухландыра, рухыбызны ныгыта. Ә инде ошындай матур кешеләр менән очрашулар яшәр өчен көч, дәрт өстәй. Бүгенге кичебез. Һеҙҙең йөрәктәрегеҙгә көстәр өҫтәп, Алла бирһә, тағы ла матур-матур йылдарҙы матур-матур итеп үтергә көс-ҡеүәт өҫтәп ҡайтарһын. Күптән инде күккә ҡараған юл, Ерҙә йөрөй ахыры уйҙарым. Күккә баҡтым, күктә бик ҡараңғы, Күҙем бары бер-ике йондоҙ бары. Шөкөр тиеп, ерҙә йондоҙҙар бар, Ғүмер юлын минең яҡтыртыусы. Күк болотло булһа, эҙләп алам Ерҙә яҡтыртыусы йондоҙомдо. Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең алдығыҙҙа Ташбулаттарҙың йондоҙо булып балҡып, инде нисә йылдар сәхнәбеҙҙең түрҙәрен яҡтыртып йөрөүсе ҡыҙҙарыбыҙҙы саҡырам, Гәлсәрҙән ҡул сабып ҡаршы алығыҙ. Рәхмәт. Ҡәҙерле дуҫтар, ҡаршы алығыҙ Илһам Ғәҙелшин. Илһам Гаделшин. Хәйерле кис, ташбаҡалылары. Күптән генә осрашҡан юҡ. Беҙҙең өсөн ретро яҡтарҙан береһе, иң буйҙары. Ибраһим Ишбулдин. Күмәктән бергәләп йырлайбыҙ. Мин йырлап күрмәнем, көлдө бөтөрҙө лә ҡуйҙылар. Мин яратам был тормошто һәр миҙгелен, һәр сәскәһен, болондағы һәр бер гөлөн, һәр ағасын, урмандағы һәр бер ҡошон. Мин яратам һәр миҙгелен был тормоштоң. Был тормошҡа мине Хоҙай үҙе бирҙе. Ярат тиеп утты, һыуҙы, күкте, ерҙе. Шуға ла мин бар донъяны яңғыратам. Мин яратам был тормошто, мин яратам. Сәхнәбеҙ түрен Дуҫлыҡ дуэты менән Гизетдинов Илдар һәм Айтбаева Айгизә биҙәй. Ҡаршы алығыҙ. Аяҙҙа ла, йонсоу көндәрҙә лә ғүмер юлын үткән арала, уҙған саҡта йондоҙҙарҙай күреп, мин күҙҙәргә ҡарап барамын. Кешеләрҙең шат, өмөтлө, моңһоу күҙҙәренә ҡарап барамын. Юлдарымда аҙашмаҫ өсөн, йырҙарымда аҙашмаҫ өсөн. Сәхнәбеҙ түренә Линар Саяховты саҡырам һәм уның рок-группаһын ҡаршы алығыҙ. Һаумы. Ой. Раз, два. Әҙерһегеҙме шаҡы-шоҡоға? Әҙер була шаҡы-шоҡо. Ну, рок это, в принципе. Беҙ Белореттан, Урал төркөмө. Һәм беҙ башлайбыҙ. Әҙерме? Илдар. Настроились. Рәхмәт. Бигерәк тә шатлыҡ күреүгә ауылда торанғандарҙы прямо беҙҙе поддерживать итәләр, артта торанғандар, улуғайҙар, фонарик даже күрһәтәләр бер заман. Рәхмәт. Киләһе йырҙың исеме Йәш сағым. Ошо Ташбулат урамдарында йәш саҡта урамда йөрөп үҫтек, шунан һуң шул хистәр төшөп, в общем, ошо йыр тыуҙы. Әле үтмәй шикелле. Һәм тағы бер йыр, шунан һуң беҙ һеҙҙе ҡалдырабыҙ тыныслыҡта. Киләһе йырҙың исеме Ҡуй табырһың эҙләп. Эй, ултырам белмәнем күпкә, ҡыҙыҡ тиеп ситкә күпкә. Белмәнем кәрәклегеңде, әйттеләр миңә терәк. Ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп. Уйланып дауалдан башта, йөрөнөм анда-бында. Белмәнем кәрәклегеңде, әйттеләр миңә терәк. Ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп. Ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп. Ерен аҡтарма тауарың, күҙҙе астым баштан яңынан. Белмәнем ваҡытын ҡасан, әйттеләр миңә терәк. Ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп, ҡуй тауарың эҙләп. Беҙ пока бөттөк. Ну, Әлфиә апай әйтте, әҙерәк көтһәгеҙ, адам өшөй бер тип адам килә. Һеҙ көтәгеҙме? Рәхмәт. Ана унда бейеү тороусыларға респект, беҙ хәҙер өшөү киләбеҙ һуңыраҡ. Рәхмәт, Ленар. Бына шулай итеп беҙҙе ҡыуандырып, гел генә ҡайтып йөрөйһөң. Тыуған яғыңды онотмайһың, шулай бит. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Молодецме, Ленар? Тағы ла әйҙәгеҙ әле алҡыштар уның шундай матур командаһына. Улар шулай итеп беҙгә бүләк эшләгән өсөн айырыуса рәхмәтлебеҙ, Ленар. Ысын күңелдән, ысын йөрәктән. Һәм бына, ҡәҙерле тамашасылар, кем дә кем ошо номер буйынса тиҙ генә телефондарығыҙҙы үҙегеҙме әле? Телефондарығыҙҙы үҙегеҙме әле? Кем дә кем тиҙ генә әйткән номер буйынса шылтырата беренсе булып, уныға махсус бүләк бирәләр. Һигеҙ туғыҙ йөҙ һикһән ете ноль дүрт биш өс биш ноль дүрт. Кем беренсе шылтырата? Так, йөҙ ҙә ҡырҡ етегә бөтә. Кем ул? Әйҙә, кил бында. Бына я тигән булдың. Кем ул я? Исемең кем я? Элина. Элина. Ҡайҙан? Ташбулатова. Ташбулатова или Ташбулаттан? Ташбулаттан. Молодец. Нисәнсе мәктәп, ҡай мәктәптә уҡыйһың? Колледжда уҡыйым. Колледжда уҡыйһың, ә ҡай мәктәпте бөттөң бында? Ҡынмы? Әйе, шулай булғас башҡортса һөйләшмәйһеңме? Ә? Эйе ти? Эйе. Әйе. Ҡара әле. Нисек ял иттең? Нисек ялыңды үткәрҙең йәй көнө? Иң иҫтәлекле, иҫеңдә ҡалған минуттарҙы беҙгә һөйләп кит әле. Ҡайҙа? Нисек булды ул? Ну, ничего особо не было, работала. Где работала? В Полянке? Ну как там работа? Нормально. Ну, нормально, короче. Иң иҫтәлекле һинең полянка булды инде, әле. Ну, ярар, минең бүләк тағы ла иҫтәлеклерәк булыр тип уйлайым. Сөнки һиңә бына ошондай шул полянкала эшләйһеңме, ҡайҙа эшләйһең, ошо копилкаға ала бирһә күп иттереп аҡса йыйнап, путешествиеға барып ҡайтайым. Әйҙә, ҡул сабығыҙ. Рәхмәт. Бейе һөйөн йырла, өмөт сәскә атһын йәндәрҙә, бәхет шатлыҡ тойоп, йән яратҡан һөй. Яратҡанды һөйөп, гөрләп йәшәйек донъяла тип, Айгизә Айтбаева һеҙгә матур бейеүен тәҡдим итә. Ҡаршы алығыҙ. Айгизә Айтбаева, Ләүсәтин. Керер күңелдәргә. Ҡанатланып зәңгәр күктәргә. Һулар һауа, эсер һыу шикелле. Йырҙар кәрәк ғүмер итергә. Ҡаршы алығыҙ Гәлсәр вокал ансамбле етәксеһе кем? Кем белә? Кем етәксеһе икән? Кем белә? Махсус бүләк. Әйҙә, йүгер, бында сығар. Аһа. Кем икәнен дә әйтте. Аһа, Тәнзилә Рауфовна, ысынлап тороп, бына һиңә бүләк. Уны белгәнгә, күрәһегеҙме, уҡыусыларығыҙ һеҙҙе белә. Кем? Шляпа түгел инде, но рәхмәт һиңә. Молодец. Бөтәгеҙ ҙә белә инегеҙ ошоно. Ә нисек ҡул күтәрмәнегеҙ? Бер генә кеше ҡул күтәрҙе. Мин әйттем дә, Тәнзилә. Әйттегеҙме? Әй, ишетмәгәнмен, ғәфү итегеҙ. Ҡаршы алығыҙ, гәлсәрҙәр. Ғүмер буйы шуға ынтылаһың. Ғүмер буйы йәнең тәнендәй теләгәнең ошо бәхет ҡошо. Алға әйҙәй үҙенә саҡырып, Аҡ ҡанатлы сихри ҡош булып, Ул күренмәйҙер күҙгә, ахыры. Бәхет, ҡыҫҡа бер һүҙ. Бер кем уны үҙенсәрәк аңлай мәғәнәһен. Мин тик шуны беләм, кешенең ул бер ҡасан да туймаҫ нәмәһе. Бәхет ҡошо ошо тормошом. Ҡаршы алығыҙ Ибраһим Ишбулдин, Һандуғас. Күңеллерәк ултырабыҙ. Бейек, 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 бейек. Ибраһим Ишбулдин. Белһәң икән, йондоҙҙарҙың телен, Мәңгелеккә улар ни һөйләй. Белһәң икән, тулҡындарҙың телен, Ярҙарына улар ни һөйләй. Беҙ мәңгелек тиеп, күҙ ҡыҫамы был йондоҙҙар кәкүк кисендә. Күпме хата эшләй кеше тимәй, Күбәләктәй Ғүмер эсендә. Был тулҡындар ярҙы һөйә-һөйә, Наҙлы тимә, беҙҙе наҙлы. Япраҡтар ҙа беҙҙең ише шулай булһын тимә, ғүмер яҙғы. Тәбиғәттә бөтә нәмә үҙ урынында, бөтәһе лә унда ярашлы. Әллә шуның барлығын тойғанғамы, кеше шундай уйсан ҡарашлы. Был матур юлдарҙы беҙҙең данлыҡлы шағирыбыҙ Рәми ағай Ғарипов яҙған. Рәхмәт. Ә сәхнәбеҙ түренә мин Илдар Гизетдиновты саҡырам. Игзаков бейеүе менән ул Өфө ҡалаһының сәхнәһен дер һелкетеп гран-при яуланы бит инде. Бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙҙер. Шуға күрә әйҙәгеҙ әле алҡыштарығыҙҙы йәлләмәй, һыҙғырып, ҡысҡырып, алҡышлап саҡырабыҙ. Илдар Гизетдинов. Ә хәҙер, ҡәҙерле дуҫтар, Ленар юҡ, обещать инеп китте инде сәхнә артына. Хәҙер әйҙәгеҙ әле Ленарҙы һәм уның командаһын. Кем белә, был рок-группаның исемен? Урал! Кил әле. Шәбрәк, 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 йүгер, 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 йүгер. Ә ҡайҙан беләһең һин? Беләм, просто интернет күргән. Интернеттан күрҙең, ҡыҙыҡһындыңмы? Белдеңме, Ленар ағай, һеҙҙең ошо Ташбулат ауылыныҡы икәнен? Конечно. Әйеме? Афарин, афарин. Ә кем белмәй ине? Берәү ҙә признаваться итмәй үҙен. Белмәй ине. Килегеҙ бында. Нисек белмәйһегеҙ шуны? Әй, беҙҙең Ташбулат ауылының иң дәртле малайы сығып килә бына. Исемең кем әле һин? Артем. Артем, һин белмәй инеңме рок-группа бар икән? Ә? Юҡ. Хәҙер белдең, инде тыңлайһыңмы йырҙарын? Эйе. Яраттыңмы, оҡшаттыңмы? Эйе. Ярай, Ленар, ишеттеңме? Һинең поклоннигың бар бында. Аллаға шөкөр. Нисек һеҙ ял итәһегеҙ? Насар. Нимә насар? Уҡыу килмәй. Уҡыу килмәй. Уҡыу етеп килә шуға да. Эх, ә иң иҫтәлекле ваҡиға йәй буйы булған ниндәй? Әллә? Нимә, һин иҫеңдә ҡалды бына, ғүмерлеккә һин аны иҫләйәсәкһең шул көндө. Йәйҙең. Юҡ ундай. Нисек инде юҡ? Һин дәртле малай бит инде. Бөтә ерҙә лә йөрөйһөң, мотоциклда йөрөйһөңме? Берәү ҙә әйтмәй ул берәүгә. Юҡ. Нимә что ли? Ышанабыҙмы? Мотоциклда йөрөй шикелле? Йөрөйһөң дә инде. Юҡмы? Әй. Һин дә исемеңде әйт инде. Нурзилә. Нурзилә Ташбулат ҡыҙы. Һинең йәйең нисек үтте һәм ниндәй иҫтәлекле ваҡиға булды? Минең йәйем бик яҡшы үтте. Иң иҫтәлекле ваҡиға. Выпускной инде нимә был? Выпускной. Һин быйыл выпускаться итеп, ә ҡайҙа уҡыу йортона индеңме? Мин нефтяной университетына индем. О, афарин! Уңыштар һиңә. Һәм мин беләм, һине гитарала уйнайһың. Шуға күрә инде ялға ҡайтҡанда ошо сәхнәлә беҙгә гитарала уйнап йырларға вәғәҙә ит. Алай. Ишеттегеҙме? Рәхмәт. Аһа. Нурзилә. Беҙҙән бер подарок бар. Әй. Нурзиләгә бәләкәй генә була подарок. Гитара уйнаусыға бик кәрәк нәмәкәй, медиатор. Нимә бар ине, шул нимә таптым, шуны бирәм инде. Кәрәк, кәрәк. Әлбиттә, медиатор хаҡын иҫтәмәй, но бик ҡыйын. Алҡыштар ишетмәйем. Тағы, тағы, тағы һыҙғырырға мөмкин. Рок-группа булғас. Андрей әле. Раз, да, ике. Илдар гитарист ҡына юҡ тип. Ошолай светты һүндерһәң һәйбәтме? Эйе. Оҡшаймы? Быныҡы, не, без света, в общем. Хәҙер тоташтырабыҙ ҙа. Уйнап тор, уйнап тор, Илдар. Һеҙҙең менән Һаман тағы ла бер Урал төркөмө. Һәм беҙ башлайбыҙ. Беҙ башларға булдыҡ чисто Ташбулат йыры менән. Йырҙың исеме Осрашҡайныҡ беҙ икәү. Нишләп чисто башҡорт, чисто Ташбулат йыры тигәндә йырҙың һүҙҙәренең авторы Рәфис Тагиров шиғыр яҙғайны, уға мин музыка яҙҙым һәм шунда йыр килеп сыҡты. Бик шатлы ошонда Ташбулатта йырлауыбыҙға. Мынан да күп ҡалмай Ирек ағай килгән. Ирек ағай беҙҙе, мине, в частности, гитара уйнарға өйрәткән. Рәхмәт. Һәм беҙҙең төркөмдө лә таныштырып үтәйем. Әҙерәк түгел, полностью. Илдар тора унда, Илдар Тагиров. Байымдың егете. Байымды беләгеҙме? Байым мына унда, мына эргәләгеҙ. Мына Илдар тоже бында. Был Илгиз, Илгиз Абуталипов, Шығай егете, Белорет районында. Шулай уҡ сәпәкә һуғышына мөмкин. Рәзинә, Рәзинә тоже Саяхова, минең однофамилец тигән. Нимә көләһең? Әйтә шул шул мине. Ҡайҙан? Эй, Ысыҡай ауылынан Беларит правильно вообще. Әҙерәк онотҡанмын мин, давно йөрөмәнем всё. Һәм Әй, тағы бер йырлайбыҙ ти. Рәхмәт. Киләһе әҙерәк әпәт. Әй, мине, мин что ли, мин, мине баяғы мин Ленар. В общем, Беларит. Хәҙер Беларит эшен Ташбулаттыҡы мин беләм. Рәхмәт. Киләһе йыр минең шулай минең хәлдәр тип атала. Әҙерәк кенә әпәт тяжелый рок киләбеҙ. Илдар башлаһа, уже башланыҡ. Башландыра таң ялҡыта, көтә берүк, эштә тир түк, үтә көндәр, етмәй төндәр, юҡ ҡыуанған, шатлыҡ талған, шулай минең хәлдәр, әле генә unut киткән уттар, иренмәй киттәр, балдар, мантиктар, аңлап белеп ерҙәр, алға кәрәк көстәр, миңә төйөрҙәр. Минең тарих, яңы юлдар, итәк улар, көндәге эшем, минең исем, яңы бара, артта ҡала, шулай минең хәлдәр, әле генә unut киткән уттар, иренмәй киттәр, матур мультиктар, аңлап белеп ерҙәр, алға кәрәк көстәр, миңә тиерҙәр. Шулай минең хәлдәр, әле генә unut киткән уттар, иренмәй киттәр, матур мультиктар, аңлап белеп ерҙәр, алға кәрәк көстәр, миңә тиерҙәр. Мин әйткем килә рәхмәт Әлфиә апайға. Беҙҙең клубтың художественный руководитель булманы? Нисек ул? А, заведующий, да. Заведующий саҡырайыҡмы? Рәхмәт әйтәбеҙ. Шулай итеп, гел беҙҙе саҡырып тора, беҙҙе тип, в смысле, до этого мине саҡыра торғайны. Был тапҡыр беҙ наконец группа менән йыйылдыҡ. Ну, концертҡа әҙерәк бер нисә көн ағас саҡырҙы инде. Ну, күпме әҙерләнгән мөмкинселек булды, әҙерләндек. Был беҙҙең репертуар алдан эшләнгән. Ну, бына әлеге йырҙы элек уйнай торғайныҡ, хәҙер уйнаған юҡ. Репетиция ғына бер нимә эшләп ҡарай алыш. Һин генә тигән йыр. Подростково максималистический йыр такой. Йәштәрсә теге. Үҙебеҙҙең йәшлекте төшөрөп тә яҙған. Тексттарын ятламаған тимәгеҙ, ятланы. Даже әҙерәк иҫтә бар. Просто беҙҙең мына Илгиз ул беҙҙең туҡмағыс малай, фу, туҡмағыс малай тип, нисек әле ул? Ударник, в общем, барабанщик. Беҙҙең басист килә шул басҡа торҙо, Рәзинәне пришлось ударка ултыртыр. Шуға әҙерәк кенә ул, в общем, иҫтәмәй аккордтар, белмәйем. Һәм беҙ бер йыр менән бөтөрәбеҙ инде, в общем, романтик кистәр тип атала. Ҡыҙҙар баяғы һорай ине. Рәхмәт. Беҙҙең бөгөнгө илһамлы кисебеҙҙе тағы ла илһамлыраҡ итеүсе Урал төркөмө. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа тағы ла уңыштар. Һеҙгә уңыштар, юлдаш булһын, тағы ла үрҙәр, туҡтап ҡалмай, алға ла алға. Һәм бына беҙҙең йәш пар, әлеге бөгөн беренсегә һеҙ күрҙегеҙ уларҙың дуэтын, Илдар һәм Айгизә. Алла бирһә, Айгизә килен булып килер беҙгә. Өмөт итәм. Һәм гәлсәрҙәр ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡайтышып бөттөләр, сөнки һәр береһенең балаһы бар, ғаиләһе бар бит инде, бик һуңға башланы. Шуға күрә гәлсәрҙәргә әйҙәгеҙ әле. Ҡушалайыҡ, рәхмәт әйтәйек. Ибраһим ағайға ла оло рәхмәтемде еткерәм. Кемдәр алып барып еткерер, юлка телефоны ысынлап тороп Ибраһим ағайҙың шундай энергетика, шундай бейеп килеп сыға. Күңеллеме? Күңелле. Шуға бит. Шулай бит. Илһам Гаделшин һорап ҡайтып китте. Уныға ла иртәгә эшкә булғас, шуға апай мин ҡайтайым инде тип ҡайтып китте. Уға ла оло рәхмәтемде еткерәм. Бер ҡасан да юҡ тимәй, йүгереп килә. Һәм бына бөгөнгө ысынлап тороп шулай илһамлы кис булды тип уйлайым. Тағы ла алда ошондай матур-матур кистәр беҙҙе әйҙәп торһон. Ә һеҙгә, ҡәҙерле тамашасыларыбыҙ, рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Тағы ла үҙегеҙҙең дуҫтарығыҙҙы алып килегеҙ, сөнки күрәһегеҙ, зал буш. Артистар өсөн буш зал ул бик ҡыйын күренеш, шулай бит. Әммә ләкин беҙ юғалып ҡалмайбыҙ. Илһамлы кешеләр илһамда булһындар, бер ҡасан да төшөнкөлөккә бирешмәһендәр. Шуға һеҙгә лә, беҙгә лә илһам теләйем. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм Әлфиә апайға ҙур рәхмәт. Шулай итеп, беҙҙең клубтың дәртен дарманын бөтөрөп тормай, шулай итеп кешеләрҙе йыйып тора. Кеше килгәне килә инде. Ну, ас ҡайваҡыт белмәй ҡалалар, но ярай, бөтәһенә рәхмәт. Пока. Килмәгәндәргә лә тағы да бер рәхмәт. Ай, һау булығыҙ, осрашҡанға тиклем. Бейеп, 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 бейеп сығайыҡ. Матур итеп бейен инде. Рәхмәт. Ой.